Хакасиядағы чайаачылар туразы пу чылда алты книга чарыхха сығар салған. Оларның чарымы хакас тілінең пазылған. «Кӧг кирепчі нымах» тізең школа, чӧргілік паза пасталығ класстардағы хакас оолах-хызыҷахтарға Наа чылға сыйых оңдайлы чарых кӧрген. Пу «Олған узахха» тіп таңмалығ тӧртінҷі сығарыс. Пу иң чарых, иң сіліг, иң ачыныстығ киндеҷек полар тіп сағынчам. «Кӧг кирепчі» кинде ол пістің республикада иртірчеткен хакас тілінең пазылған хоос произведениелернің ікінҷі салтары. Пастағызын піс Чиңісчінің пу «Кӧлбек чӱрек» киндезін сығарғабыс, олғаннарға пазылған. Ікінҷі нымағы амысха килді. Хакасиядағы чайаачылар туразының хоос редакторы Инна Тодинова чыылысхан чонны наа сыххан чайаачы тоғыснаң уғаа хынығ таныстырған. Ол презентация араласчыларына кӧг хустаңар тӱбен пасха сурығлар пирібіс турған. Оларға нандырар алнында хол кӧдіріп, кӧг чіли тапсирға киректелген. Ол оңдай прайзының кӧңнін кӧдірібіскен. Хатхы, кӱлкӱ паза ойын пастыра Ағбан городтағы ӱгретчілер, воспитательлер паза ӧӧн библиотека тоғынҷылары нымах авторын табырахла таап алғаннар. Ол Полтах аалның тынағдағы чуртағҷызы Фаина Топоева. 40-ча чыл олған садында тоғынған. Амғы палалар хустарның хакас аттарын паза оларның чуртазын чахсы пілзіннер сағыс пӧгінең нымах пазыбысхан. Пастағы ла тоғызым нимес пу, мин уже тоғынминыбысханда, кирек тее чох полыбысхан, паспин теескем, а ниме, аның алнында нымахтар, нымахтар пасхам, но пеер пир салғам, ан хынзалар, может, тоже сығар. Ну, пу кӧңнімнеріне кірген осхас пу, ниме, нымах. Аннаңар ӧрінчем, ниме, хоть ниме халған, позымның, хайди, ісчі кізінің халча тіпчелер, ниме, тикшерге паспаан полтырзым. «Кӧг кирепчі» нымахтың авторы паза книганың хоосчызы чайаачылар туразында ла танысханнар. Аның алнында хаҷан даа чоох алыспааннар. Пӧгін турған хустар кӧрімін таныс полар иде пірдее алызығ чох, че олох туста хакас чазанҷыхтығ чайап саларға. Ол саринаң «Олған» киндезі уғаа чапсых киліс парған. Мин уже с Домом литераторов Хакасии уже тоғынғам, ӱс чахты піс уже совместный книжка сығарғабыс. А позымнаңар, ниме чоохтирға кирек. Мин кічігдең сығара хоостирға хынчаңзым. И пу иллюстрацияларды хоостап, ол минің как бы хобби. Анаң піс начали сотрудничать, и уже міне тӧртінҷі книга, получается, сыхча. Хакас тілінең пазылған хоос произведениелер марии чылнаң сай наа авторларны сығар килче. Пу даа тоғыс ол марығның салтары. Наталья Табакова, Владислав Пустовоит, хабарларға.